Ɛli Nayt Ǧeǧǧuǧi d yiwen gar wid i d-yewwin awal akken qqaren ṣṣur di tejmilt i yuɣalen i Saɛid Buxari ass n ssebt 16 septembre 2017. Ad s-id-nsel. Saɛid Buxari d isem-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Saɛid. Tura dagi ass-agi tajmilt-agi ɣran-as-tt i Saɛid. Tura Saɛid tewtem-as afus, teḥḍem-as ṭṭbel, a sidi. Netta les victimes n Saɛid ur t-id-yemmekta ara. La victime-ines d Nna Lǧuher tamezwarut, d yemma-s. Je vous demande d'applaudir nezzeh Nna Lǧuher. Axaṭer souvent, imeɣnasen ttaken-asen lgaṭu, kkaten-asen, ttsusin-asen abernus, ḥemman-asen lɣiḍa, mais tiyemmatin-nsen, tilawin-nsen, arraw-nsen, yessi-s-nsen, ctaqen ad ten-issinen. Saɛid, souvent, d ameɣnas, d bu tɣennant, leɛmer yefki-d si lqaɛa. C'est la voix des sans voix. D yiwen i yennuɣen ɣef tmaziɣt, amennuɣ d'ailleurs yettkemmil. Ɣas ma yella nefṛeḥ tutlayt tunṣibt taɣelnawt, lameɛna deg wakal taɛrabt, tikerkas. Wagi d lekteb. Donc amennuɣ mazal yettkemmil. Amennuɣ nniḍen, amennuɣ n Saɛid Buxari. D amennuɣ izerfan n umdan. Skud keččmen yimdanen ɣer lḥebs f lbaṭel, am Tawti, am Ḥefṣa, am Docteur Kamal Ddin Fexxar, am Muḥemmed Talmat i yemmuten di sbiṭar. Wigi merra, jmiɛ nekkni d Saɛid, imeddukal akk d Saɛid, nekk yakk d Saɛid, axaṭer ilaq ad qqneɣ cwiṭaḥ iman-iw ar ɣur-s, bac akken ad sɛiɣ cwiṭaḥ lgrad-agi. Donc, wagi d amennuɣ n Saɛid. Saɛid diɣen d amennuɣ ɣef tugdut. Skud la tkerkas, skud la tefranin n lekteb, tifranin n tcekkarin, tifranin n usextutes, tifranin n tkerkas, Saɛid Buxari ak-yeqqar nekkini ur ttekkaɣ ara di temsal-agi. Ur ttuɣaleɣ d lmir, wala d député, wala d député régional. Timsal-agi yugi-t diɣen Saɛid Buxari. Ilaq ad s-tewtem afus i Saɛid Buxari. Tura directement tewtem afus i Saɛid Buxari, nekk mi d-wtem afus, semma-ten ḥmiɣ-tt. Tella temsalt n aytmaten, Saɛid Buxari deg wass amezwaru di lḥaqiqa yezweǧ. Yezweǧ, mais il est polygame. D bu takniwin. Yezweǧ akked tmaziɣt, c'est une vérité. D'ailleurs, leɛmer s-yebri tinna. Mais le grand salut aussi i Madame Buxari, attan dagi, asmi tezweǧ Saɛid, tǧeɛl texdem l'affaire. Ǧeɛl yiwen, ar tigi ufeḥli, yettɛeggiḍen, am Muḥend U Yeḥya, aɛṭi uzzal amiṭ. Ama tectaq ad yekcem s axxam, teɛya deg-s, ma tessupporti-t attan Ṛebbi, attan Nnbi. Mais aussi diɣen le grand salut i warraw n Saɛid Buxari, d yessi-s n Saɛid Buxari, axaṭer Saɛid yerwa tijmilin, yettaṭṭaf ameslay, ihedder sur scène, seḥmun-as ṭṭbel, kkaten-as afus, iḥemmlen-t, sseqen-as lqahwi, mais arraw-is d ttaɛwin d-immektan. Tanina, Laetitia, Ameẓyan, Yidir, aneggaru yeɛreq-iyi. Lewnis, ayɣer ifaq ur d-Lewnis mi d-nsiwel. Aytmaten, ad wen-d-iniɣ tajmilt i s kra n wid d-iruḥen, s kra aṭas n imeddukal-nneɣ i d-yusan, tiwaculin di Lezzayer, di Alger. Tanemmirt, ferḥeɣ aṭas, acḥal ayagi nekkini ur tettunefk ara tegnit-agi, dagini ferḥeɣ, walaɣ udmawen i yi-tecrek umennuɣ, udmawen diɣen i yemgarraden, i yeqleɛ tiɣerḍin-nsen, am Meḥfud Belɛebbas, Padda Mula, xaṭer tout le temps, c'était de la confrontation, mais dans la loyauté. Lameɛna, ayen yesseḥzanen, c'est que agad-nni yeḍmeɛ ad rren tajmilt, ad steqsin, ad nadin ɣef Saɛid Buxari, wid akk-nni sûr belli ad ilin ass-agi yid-neɣ, ulac-iten. Taswiɛt d leɛjeb, axaṭer nekkni d ddula. Axaṭer il y a une différence entre le pouvoir, les institutions, akked ddula. Di lḥaqiqa, akked ddula ur nsemlaɛ ara deg iseggasen-agi. D'ailleurs, wehmeɣ amek i d-yeqbel Saɛid, iruḥ-d ar dagi. C'est pas si nouveau. Hein? D'ailleurs, si Facebook, qrib ad yeqsad, d acu i yewwi? Nemɣunza. Lameɛna, aytmaten, c'est pas parce que nruḥ-d ar dagini, c'est vrai, c'est des institutions de l'État, les fonctionnaires, les responsables n ddula, ama d ineɣlafen, ama d lpréfet, ama directeur, ad asen-ibarek Rebbi, ruḥen. Ils ont fait que leur travail, ça les met en valeur. Donc c'est une petite récupération politique, c'est de bonne guerre. Am akka ara nexdem akken merra. Juste ad d-iniɣ yiwen umeslay, bɣiɣ ad t-xedmeɣ yes. Ssarmeɣ tajmilt-agi, xaṭer à travers Saïd Buxari, tajmilt i yimeɣnasen. Il faut dire belli di ddunit-agi mačči d les stars kan i yellan. Llan wigad iqeddcen di tili, di yal taddart, di yal tadukli, di yal adrum, di yal tamdint. Qeddcen di tsusmi, yes-sen i tedder tugdut, yes-sen i tedder tmurt, yes-sen i tedder teqbaylit. Ad sen-nerr tajmilt pour dire belli agdud, aɣref, nekkni akk dagini. À travers Saïd Buxari, ad sen-neqqar i wigi iqeddacen yeṭṭfen tactalt-nneɣ, d yidles-nneɣ, d yiseɣ-nneɣ, ad awen-ibarek Rebbi. À travers Saïd Buxari, c'est un hommage à tous les militants qui activent dans l'anonymat. Kan akka yiwen usefru d amecṭuḥ, xedmeɣ-t-id, mais ɣef yiles n Saïd Buxari, mačči nekk i t-id-yennan, Saïd Buxari i t-id-yennan, nekk lxedma akka i t-xedmeɣ. Acu i d-yenna Saïd Buxari? Zelmeḍ ay ttarriɣ, ar ass-agi ur ndimeɣ ara. Ttnekkareɣ mi ɣliɣ, nekk ur ttcekkiɣ ara. Mi mderkaleɣ ɣliɣ, yewweḍ yidis ɣer lqaɛa. Wid-nni i rǧiɣ, fell-i ur d-nudan ara. Wid-nni i ǧǧiɣ, ur ten-id-mmektaɣ ara. D wid ass i ufiɣ, fell-i ɛemren rreḥba. Tanemmirt-nwen. Ad d-iniɣ a Saïd Buxari, aṭas i tuzzleḍ f yimdanen. Keččini d baba-s imeɣban, am akken i semman i Si Lḥafiḍ, fell-as yeɛfu Rebbi, ɣas di l'anonymat. Keččini c'est la voix des sans voix. Nebɣa ad k-d-nini belli akka i d-nezzi ass-agini, nḥemmel-ik, nefreḥ s wayen txedmeḍ, abrid d-tewwiḍ, asurif d-tewwiḍ, tenjerḍ-aɣ-t-id, ad t-netbeɛ, i nessaram ad tiliḍ yid-k. Et mes respects i Madame Buxari, d yessi-s n Buxari, d warraw n Buxari, tajmilt akka ur serɣ i kunwi, tanemmirt-nwen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.